Sam 111. Toupa phatna. Toupa phat un. Mi thudikte omkhawmna ah leh kikhopna ah ka lungtang tengtengin Toupa kiangah kipahthu ka hilh ding hi. Toupa thilhihte a thupi a, a tunga kipak peuhmahte zonkhiak ahi nak hi. A nasep a zahtakhuai a, a thupi a, a diktatna tangtawna om ding ahi. Aman a thillamdang hihte a thei gige a, Toupa mi hehpih theitak zahngaihna a dim ahi. Amah a laute kiangah nek ding a pia a, a thukhun tangtawnin a thei gige ding. A thilhihtheih dan a mite kiangah a langsak a, namte gouluah ding a kiang ua piain, a khut thilhihte thutak leh vaihawmna dik ahi a, a thuzohna thute a muanhuai hi. Huaite tangtawn tangtawn adingin hihkipin a om a, thutak leh diktak ahi chiat hi. Aman a mite kiangah tatna a sawl a, a thukhun tangtawn adingin ana a sep a, a min siangthouin a zahtakhuai hi. Toupa kihtak pilna bul ahi a, huchibanga hih miten theihsiamna hoih a nei uhi. Ama phatna tangtawn a om ding ahi.